Magi nasengngi malasa ulue, pa maega dipikkiriki. Namo tania dipikkiriki, dipikkiriki to, bali bolata melliki pasangi, idi tepputara. La pusing. Pangka metto tau gila urusan, melo maneng naurusu urusanna tauwe. Namo tania urusanna naurusu to. Iya tu nenre tensinu. Cocok. Maro mangaku. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وقال أيضا: الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم وصدق المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yang saya hormati kepada keluarga sohibul musibah, ya, baik bapaknya dan ibundanya, moga-moga selalu senantiasa diberikan kesabaran serta keikhlasan dan ketabahan, sehingga insya Allah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karunia dan nikmat yang besar bagi yang ditinggalkan, insya Allah. Dan almarhum anak kita Andi Mufadal yang telah meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Kita berdoa, insya Allah, mudah-mudahan almarhum diterima segala amal ibadahnya. Almarhum ini sejak kami mengenal almarhum ananda ini, Andi Mufaddal, 1 tahun yang lalu kurang lebih. Karena beliau adalah salah satu santri Pondok Pesantren As'adiyah Mabbarakka, 1 tahun yang lalu beliau masuk. Ya, beliau diajarkan mengaji kurang lebih hampir 3 sampai 5 bulan dengan metode Iqra yang dilakukan oleh para pembina dan guru, dan beliau langsung diberikan tugas untuk menghafal Quran. Saya masih ingat almarhum ini menghafal surah As-Sajadah. Ya, sudah nahafal surah As-Sajadah, nahafal lagi juz 30. Ya, kalau tidak salah menurut informasinya sekarang dia memasuki mi juz 1. Jadi kalau tidak salah hitung-hitungannya almarhum ini sudah menghafal Al-Quran dua juz di luar daripada sudah As-Sajadah dan surah yang lain. Ya, beberapa masuk di belajar 1 bulan atau 2 bulan sesudah tahun ajaran baru tahun 2025 kemarin, beliau memiliki memang riwayat sakit. Jadi kurang lebih 4 bulan, ko de'na salah ro. Ya, kurang lebih 3 bulan lebih atau macawe 4 uleng, beliau keluar masuk rumah sakit. Ko de'na salah seberapa kali mattama rumah sakit. Ada kurang lebih sembilan kali, enam kali Makassar, tiga kali di RSUD Kabupaten Bulukumba. Kettanaro berbagai macam usaha yang dilakukan, baik medis maupun non medis. Terakhir, beliau menghadirkan guru kami, kiai kami dari Madura, Jawa Timur. Saking lona berusaha supaya anaknya sembuh, supaya anaknya sehat dan bisa beraktivitas kembali. Pokoknya bennengnge weddingngi riwaja iyaro nyawae, nawaja ittana supaya anakna bisa sehat kembali. Berusaha pulang pergi, pulang siang malam biasa de'na matinro supaya berdoa dan ikhtiarnya almarhum bisa kembali. Tapi Allah kuasa, kemarin malam tette 8 pas pura Isya, almarhum mengembuskan nafas terakhir. Kata-kata diucapkan yang terakhir kepada tantenya di telepon berkata, "Naulle kapang ini mi terakhir saya masuk di rumah sakit." Wih, kasih. Ini mi mungkin terakhir saya masuk di rumah sakit. Tanda bagi kita yang stabil, mungkin loni ro mangedda. Tapi ternyata tanda dari Allah almarhum Andi Mufaddal, ternyata terakhir masuk rumah sakit karena sudah ingin meninggalkan dunia ini. Pappasengngi ri idi totoe. Pappasengngi ri idi umma sellengnge. Pappasengngi ri iya. Sininna hadirin wal hadirat sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Namo maga batena tauwe berusaha, namo maga batena tauwe melo pangeddai lasae, namo maga batena melo tahangi rasengnge amatengeng. Tapi narekko de'na situru elo ollena Puang Allah Ta'ala, de naulle kejadiang. Nasaba marisengeng ri seseta makkeda iyaro amatengengnge merupakan elona Puang Allah Ta'ala, bukan maunya manusia. Kabennengngi ri utanai kita seddi-seddi makkeda eloni ga mate, jawabatta pasti de'pa kelo mate nasaba elota. Cocok? Cocok? Seandainya ditanya ta satu-satu makkeda eloni mate, jawabanta pasti tidak. Termasuk iya narekko riutanaika. Tapi mati bukan persoalan pertanyaan, mati bukan persoalan jawaban, mati bukan persoalan siap atau tidak siap. Tapi mati itu adalah merupakan kehendak Allah. Narapi wettunna, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Jadi pembelajaran ri idi umma sellengnge engkai tuo, isadari makkeda eloki mate ye. Nengka toa tau de nasadar elo'i mate, napappada-pada mui esso na wenni, napappada-pada mui tikka na bosi, napappada-pada mui wettu sempajang tania wettu sempajang. Iyapa nassempajang narekko essona Juma, ciceng siminggu, terlambat mattama, magatti lisu. Engka koe mappokoro? Pasti engka. Nangaku bawanni. Cocok. Jadi bangsana iyaro de nasadari alena makkeda elo'i mate. Na musti pa mate, de gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Jago-jagona rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian de gaga jago. Sogi-sogina rupa tauwe, tapi ketika menghadapi namanya kematian de gaga sugi, de gaga napassangadi Puang Allah Ta'ala. Na intinya senabitta narekko eloki salama, dua tellumi yang akan ngantar. Kata Nabi, ketika kita dia antar ke kuburan, tiga yang akan ngantar. Almarhum tegi dilemmai, Pak, lingkup? Tujuang, Tujuang. Di Tujuang. Iya. Desa Mattirowalie. Mattirowalie, Kecamatan Kindang, Kindang. Hah? Kindang. Kindang. Kindang? Iya. Oh, iya. Berarti yang bela-bela, oh, diantar. Iya. Kata Nabi, ketika kita diantar ke kuburan, tellu yang akan ngantar. Makanya tu narekko mangantaraki to mate, aja na sembarang mangantara. Apa engka toi ta mangantara to mate, bu, mega ladde diolo. Nappa degaga dimunri, pusing malaikae iga diantara. To gaga? Engka toro. Yang kedua, engka to rita mangantara to mate nantara. Aga nacarita dimunri, cillat, cere, bedda, skincare. Artinya adalah, ketika kita ngantar ke kuburan, jangan sembarang mengantar. Iyaro mangantarae dimunriki monro, boleh di depan hanya dua tiga orang saja. Kemudian orang ngantar di belakang perbanyak zikir. Aga dipamegai, bacani astagfirullah li walahu. Coba cueki semuanya. Astagfirullah li walahu. Cicepi, astagfirullah. Mage tu nalobe. Ulangi, astagfirullah li walahu. Ulangi. Ah, iyaro. Makkedai, Ampuni dosaku ya Rabb dan dosa yang pernah kuantar. Mage nasa Nabitta, jangan sampai pernah ki baku tidak baik, pernah ki baku bombe, pernah ki baku jahat. Maka terakhir kali kita meminta maaf, sarekkuammengngi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Makanya tu nasa Nabitta, narekko eloki nasa salama, dua mi golongan ki padecengi. Yang pertama padecengi hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua padecengi hubungatta ri padatta rupa tau. Kamatoni matu essoniki massempajang, pulang balik ke tanah suci, Senin Kamis kita puasa sunat, nike majakki mabbali bola, ndak baik sama orang lain, jahat sama tetangga, bisa saja sholat yang kita lakukan akan menjadi sia-sia. Betul? Kadang ada orang rajin sholat, tapi bu, raja pagosip. De to gaga dikasuara koe pagosip? Manengka de gaga. Gereni onron. Cocok? Betul? Ngero mangakuni. Makanya kata Nabi, "Kafa bil mauti wa'idha." Jadikan kematian itu menjadi pembelajaran besar buat kita. Nah, aga melo ritiwi, kata Nabi, ketika kita diantar ke kuburan, tiga yang akan ngantar. Pertama keluarganya, yang kedua orang paranna, yang ketiga amala. Neke lisu dua monro seddi, pulang dua tinggal satu. Apa yang pulang-pulang? Keluarganya dan anaknya. Sesayang-sayangnya anak kepada kedua orang tuanya, meninggal ayahnya tidak akan pernah mungkin ditanam di dalam kubur bersamaan. Pasti lisu di bolana iyaro. Tapi catatan, namanya anak itu adalah merupakan amanah. Dan yang namanya amanah pasti akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Jadi menurut anre gurutta, iya tu ana'e duang rupa. Engka ana' lino, engka to ana' lino lettu ahera. Akkutanaka ku idi, tegaiki pile, ana' linomi atau lino lettu ahera? Lino lettu ahera. Tegaero ana' lino, sogi tapi napandang ente tauwe. Kaya tapi nazalimi orang lain, maja sipa. Sombong minta ampun. Tapi engka to ana' sederhana kehidupanna. Tannia to pejabat, tannia to tasugi, tapi macca mappatabe napakalebbi ri padanna rupa tau. Sederhana kehidupannya, iye ana' lino, lino lettu ahera. Amin. Mudah-mudahan punna manengngi ana' lino lettu ahera. Apa iyaro makkokkoe rasa sifat kesombongan Muhammad. Tenri sappani ri tengnga tauwe. Pamega to tu tau, nappai sogi-sogi cedde, bu, matojoni ellonna. Nyameng pa diputara. Apalagi narekko pakeni ulaweng, namo de namperla makkapito. Lurisseng makkada ulaweng natiwi, padahal imitasi. Betul? Jadi biasa saja. Agi-agi narengngi Puang Allah Ta'ala, narampe Puang Allah Ta'ala ro. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa berlomba dalam kebaikan. Ye barai makkokkoe mallalengi, ye bara makkokkoe menreki seddie oto, kita akan menuju satu titik namanya titik kematian. Allalengeng rebo'na lino, allalengeng cinampe. Kita akan menuju satu titik namanya titik kematian. Dan hitungan dunia dengan hitungan akhirat beda. Iya, karena kenapa satu hari di akhirat hitungan dunia 1000 tahun lamanya. Kalau rata-rata umurta hanya 60 sampai 70 tahun, hitungan akhirat kurang lebih hanya 90 menit. Narekko genna 70 tahun. Nakko de, sabbarakko. Makanya sah kalau kita minta sama Allah, "Ya Rabb, panjangkan umurku, lampiriang umurku, palampeki umurku," boleh. Karena itu lebih daripada itu adalah bonus. Maka boleh kita minta sama Allah bonus, sipanjangkan umurnya. Cuman hati-hati, jangan sampai kita minta sama Allah bonus, tapi ternyata yang datang diskon 50%. Apalagi akhir tahun. Naro? Naiga naika engkaga umuru'na koe hadere 90 taung? Engka? Idi paling kung? Depa to? Aro. 12? Ha, mega tu ceritani. Nah, ke 12. Ya, malolo, si malolona. Idi pengaji. Lebih 80, oh, mai engka to bonusna. Insyaallah. Allah, oh, nenek, oh, subhanallah. Ya, mudah-mudahan malampe umuruna. Na diaccueki ero. Ero sehat pangaji dita. Ya, Pak, degaga pusing. Insyaallah, degaga pusingna pangaji. Pamanyameng pappineddingnge, sikkiri yang selalu makan. Magi nasengngi malasa ulue, pamaega dipikkiriki. Namo tania dipikkiriki, dipikkiriki to, bali bolata melliki pasangi, idi tepputara. La pusing. Pangka metto tau gila urusan, melo maneng naurusu urusanna tauwe. Namo tania urusanna naurusu to. Iya tu nenre tensinu. Cocok. Maro mangaku. Jadi akan ngantar adalah anaknya. Tapi catatan namanya anak adalah merupakan amanah. Yang amanah pasti akan dimintai pertanggungjawaban nanti di akhirat kemudian. Ye barai makkokkoe, engka punnaiki anak masoleh yang tahu baca Al-Quran, modal bagi orang tuanya. Kipamuporangnga, miasa engka tau tomatoa iya pernah merasa bangga narekko mancaji bupati anakna. Tidak larang jadi bupati, tidak. Baru merasa bangga kalau anaknya jadi anggota dewan. Tidak larang jadi anggota dewan, tidak. Tapi bagusnya berbangga juga kalau ada anaknya pintar baca Al-Quran, ka modal ini juga itu. Magai, ye barai rottue, isuro anatta mangaji, nak, pergi ko mangaji. Dihafal bismillah, dihafal surah Al-Fatihah, namateki lapong ande kurang persiapan. Ditanya dalam kubur, "Man rabbuka?" Tidak bisa dia jawab. "Man nabiyuka?" Tidak bisa dia jawab. Pada saat itu ada anaknya doakan, bacakan surah Al-Fatihah. Makkutana malaikat Mungkar Nakir, "Siapa tu mengaji di dunia?" Nabilangi Nakir, "Anaknya yang kusiksa orang tuanya sekarang." Nabilang Mungkar, "Kalau begitu, hentikan penyiksaan. Barakkana pintar baca surah Al-Fatihah." Nappi Al-Fatihah, berhenti penyiksaan. Bagaimana dihafal Al-Quran 30 juz? Oh Puang, hebatna ro. Pak. Oh, Pak. Aga tu? Bu. Suro anatta mangaji. Betul? Pattama di TK TPA narekko SD i. Ya, kasih masuk di TK supaya apa idi sibukki. Maega kesibukanna indoe. Naurusuni lakkainna, naurusuni Facebookna. FB Pro. Umpama, umpama, umpama. Aro? Nasaba mega diurusu, berikan amanah, kasih masuk di TK TPA. Yang penting mengerti. Alangngi gaji guru TK TPA e. Betul? Pabbiasa to idi, bu, dipangaji anakna. Na itu anakmu liwat kumbalakna. Menarai mani de naempe, mimbare pura maneng naempe. Cocok? Angerti ko narekko dipagguru anatta, alangngi ro guru TK TPA e kasi gaji. Na de to tu kapan narugi narekko 50 sebbu siuleng. Siaga toi ro kasi. Betul tidak? Na mabbarakka makanya anre gurutta tidak, jangan gratis. Pakkamajai supaya napabbarakkaki kita segi paddissengeng. Artinya adalah kalau indo pusing tidak mau, lebih baik kau serahkan anakmu ke gurunya, tapi mengerti ko tentang pembayaran. Apa engka to tomatoa kalau persoalan umum nawaja, bahasa Inggris nawaja, matematika nawaja, biologi nawaja, sekalina mangaji 30 sebbu, bu, manungga 3 taung, tau waga iye. Betul? Aro, temma di SD pattama di pesantrengnge. Pesantren tega, kan ke pesantrenku. Tepuk tangangi dolo, tepuk tangangi. Ya. Iyanaro, koniro pa dipalanju, dipagguru mangaji, belajar salat duha, belajar tahajud. Kata Ahmad bin Hambal, seandainya pala ku ri Karaeng Allah Ta'ala, seandainya kau minta sama Allah, cuma satu permintaanmu diterima, kau minta sama Allah, "Rabbi habli minas solihin." Ya Allah, karuniakan kami, Allah, anak yang soleh dan soleha. Ustadz, anakku mau jadi polisi, sekarang sudah ada jalur khusus, gratis jadi polisi. Yang penting hafal Al-Quran 20 juz. Contohna mangaji denre. Bripka, aga? Bripda Ahriyadi. 100% baca Al-Quran, dihafal Al-Quran, 100% lulus polisi. Sekarang bertugas di Polres Kabupaten Bulukumba. Karena alumni As'adiyah, saya ngambil dia jadi pembina di Pondok Pesantren As'adiyah Mabbarakka. Kessippa. Polisi, makessing ampe kedona pasti. Imanni kutu di kantor lantas. Nako natikkengi urusi aleta. Magi no pake helleng. Bripda Arya Didi? Aro. Subhanallah. Saya sedih gembira kalau ada anak muda mau berkarya, kemudian cinta dengan agama, maccani mangaji, makessini suarana, status jomblo. Hebat paga. Alhamdulillah. Coba utanaiki, Bu, dega ki marennu punnai anak, nako mappakko batena. Aro polisi toni, anu toni, de sengi ya pokokna ro. Weh, subhanallah. Hebatna ro. Boleh meneteskan air mata karena melihat anaknya jadi imam. Kadang orang tua dihargai, dicium tangannya, tapi turun derajatnya karena perlakuan anaknya. Magai anakna mungkin paboto, bisa saja. Betul? Tapi engka to tomatoa sederhana kehidupanna, tania to pejabat, petani ji, tapi terangkat derajatnya karena perlakuan anaknya. Kasih hebatna. Tapi namanya agama besar ujiannya, Bu. Besar. Ndak boleh setengah-setengah. Karena memang seperti itulah ujian. Saya mini alumni As'adiyah Sengkang, aseraka tau koromai dikiring. 6 tahun ka di Bone. Jadi 6 tahun di Bone, 9 tahun di Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, 15 tahun berpisah orang tua. Pahit manis kehidupan kurasakan ini semua. Aseraka tau nakiring di Sengkang, tidak pernah dijenguk biar satu kali. Na iya toha indoe makkokkoe baja engkasi. Aga tu? Ambe'na engkasi, baja indo'na si. Aga tu? Decahi. Nah, kenna no cole. Ya. Deng wati. Ya, ero masusa, masusa, Pak. Memang beda konsepnya. Ya, tapi alhamdulillah yang penting loni massikola. Iya mero ala sukkuru ya, jadi selalu, selalu positif. Tidak apa-apa. Yang penting narakkang mattamani pesantren. Elo tassijang naita, lao no mite koro. Pai kotosi matoroi. Ya, Decahi ini banyak membantu saya, banyak, banyak membantu. Ya, termasuk ini Andi Samsul Bahri dengan Ca, banyak membantu saya. Terima kasih banyak, Daeng. Makanya ini saya langsung ke telepon, ada teleponnya dari Makassar. Saya langsung mengucapkan sabar ki, Daeng, ini adalah ujian dan ketetapan Allah. Ini Andi Mufaddal adalah menjadi anakku bagi saya. Iko jajiangi tapi menjadi lahir dan batin bagi anak saya. Andi Mufaddal selama itu. Nappani sabbara. Weh, subhanallah. Begitu sangat luar biasanya perjuangannya ayah terhadap anaknya. Nengka toha makkokkoe disappa engka anak makurang ajar ri ambe'na. Capa'ko? De muita lolongeng deceng. Makkeda anre gurutta, naiya anak madosa ri toda pajajianna, runtumi tajang naike tajanna mi lampue. Artinya degaga barakka'na jama-jamanna. Jaji tu, tapi de namitta bangkeru. Mungkin mancaji tu pejabat, tapi de namitta ditikkengi KPK. Korupsi. Cocok? Jadi terima kasih banyak. Seandainya kau minta sama Allah, "Rabbi habli minas solihin," aseraka tau di pesantren. Tidak pernah dijenguk. Pahit manis kehidupan kurasakan ini semua. Kadang sakit, tidak makan obat. Lo diaga na dego, dilli parasangi pabbura. Riolo, idi mannasuangi, idi masessa, idi hujan kena tembus, tidak ada atap, bagus atap narekko anu tapi sebbo, nabosingi narekko bosi, pella narekko menre mata soe. Tapi barakkana padisseng agamae, subhanallah. Rasakanni pabberena maneng Puang Allah Ta'ala iyaro. Mungkin Allah kasihkan Andi Armayadi, diberikan ko. Dia lakko pabbarakka supaya sabbarakko. Saya sampaikan orang tua, dena marigaga manrasa-rasaki makkokoe. Dena marigaga meneteskan air mata karena berpisah anaknya. Dena marigaga sabbaraki makkokoe. Tapi muita engka tahun, 6 tahun yang akan datang, kalau anakmu jadi imam, kalau anakmu jadi penceramah, baru dirasakan ternyata inilah buah kesabaran anak terhadap orang tuanya napassikolai sibawa salama. Subhanallah. Jadi mesti berproses. Pa iyaro anak ede berubah-berubah. Iyaro anak engka metto anak makumbala. Apalagi narekko ambe'na makumbala rio, awe aja. Akkada bawang ko dea, sabbara mani apa iya makumbala to. Cocok. Ih, berproses. Karena anak ada tingkatannya. Pertama biasa sabbara, kelas 2, puh, liwa kumbalana. Tapi engka to kelas 1 liwa kumbalana, menre kelas 3 sabbara. Engka to kelas 1, kelas 2, kelas 3, puh, liwa betana, menre madrasah aliyah sabbara. Proses. Jadi musti berproses. Iya mi cau ka narekko indo'na silang ambe'na cau, ai de'na tu soro ka iya. Tapi selama orang tua masih mau, pertama Ustaz, ajarkan Ustaz, kami juga siap karena kita sebagai pembina dan pengajar lebih 40 kali lipat sabarnya sama orang tua. Idi siagi-agi tu. Na iyaro anaknu Muhammad, cilini cilie, naempeni sappoe. Purani disappu naempe siaga tu. Elo ko jokka tega. Iyaro bembe'na ko dipanreni aru monroni. Narekko santri naempe sappoe. Mage makkotosi ero prosesnya. Jadi kita sabar, kita harus lebih-lebih sabar, namanya pembina dan pengurus. Insya Allah kalau ada anak yang berhasil, baru kita minta sama Allah. Makanya itu dibacakan doanya ini, narekko engka anatta makumbala di bacangi ye. Pertama ada mengatakan dibacakan surah Al-Qadr. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr." Narekko matinrani lapong anak, dibacanganni, diusapkan kepalanya sampai ke dadanya sambil ditiupkan supaya sabbarai. Matinropi nappa narekko engka anakna makumbala. Iya to dibacangangngi narekko engka lakkaitta makumbala. Bacangeng toiro, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Cuma hati-hatiki, jangan sampai nasala bacaki makkadaki, "Inna lillahi." Au, najaguru lakkaitta. Kada de'pa ku mati indo'na. Umpama ro, yang kedua, saya diajarkan sama anre gurutta, waktu saya di As'adiyah di Sengkang, kelas 3 aliyah, diajarkan, narekko engka anatta makumbala, siapkan, atau setiap puraki massempajang mangngaribi, wenninna Juma, pangoloni ro anata atau pota, dibacangi doana, matarengi babaca doana, kicatai di, kicatai. Apa cicemmi kulang, cicemmi kulang. De' nabisa dua kali. Ya, baca ini doanya. Setiap puraki massempajang mangngaribi wenninna Juma, pangoloni na atau pota pale, oh, ollini romai. Dikira-kira dibacangengnge ketika berumur 0 bulan sampai 10 tahun. Narekko makkumis ki aja'na. Mangatta idi mani naseppung. Ro. Bacangengngi ro doanya. Bismillah, sebelum dibaca doanya, bacaki dolo surah Al-Fatihah. Ero dibaca ro, de' kissengngi Al-Fatihah, Alhamdu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir, sampai seterusnya waladdollin, amin. Setelah baca amin, baca lagi salawat tiga kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ketellu. Bisa satu kali, bisa tiga kali, yang penting ganjili. Pura dibaca ro, bacani doanya, ini mi yang terakhir. Aga pa baca doanya? Allahumma nawwar kalba auladi kama nawwarta samawati wal arda binuri syamsi. Eh Puang, kitajangiang atinna anakku, pada toha mutajanna langie nennia tanae binuri syamsi, pappada toha tajanna mata essoe. Napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Apalani ro, mudah-mudahan tabbukai cahayana, na insya Allah napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, na bisa menjadi anak yang sabar. Sudah dihafal? Belum? Mau dituliskan? Gampang, yang penting ka kopi. Ade, pawita nassu kopi. Paling kondi. Nah, kita salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Masya Allah, saya doakan yang baca salawat malampe umuruna. Masagena dallena, dijadikan anaknya soleh soleha, dimudahkan segala urusannya, mudah-mudahan lunas inrenna, iyaro pura nawaja. Ya, ko depa wajai. Hadirin sidang jamaah takziah yang sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah. Jadi apa yang akan kita bawa tidak ada lain adalah ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang yang senantiasa sabar dan, orang-orang yang senantiasa berbuat amal kebaikan. Jadi insya Allah anak yang baik itu akan menunggu kita nanti di akhirat, akan menanti seluruh keluarganya, ayah bundanya akan ditarik masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan sabaraki, Deng. Ini adalah merupakan titipan. Ini sudah menjadi takdir dan ketentuan Allah. Egana karesota dan usahata, tapi Allah takdirkan ternyata hal yang lain. Ye bara makkokko kita berjuang, tapi insya Allah kesabaran dan ketabahan dimiliki oleh bunda dan ayahnya akan menjadi pola keberkahan nanti di akhirat kemudian. Mudah-mudahan Andi Mufaddal diselamatkan, karena insya Allah beliau matinya mati dalam keadaan syahid. Masih tertulis sebagai pondok santri, Pondok Pesantren As'adiyah Sengkang, As'adiyah Mabbarakka Kabupaten Bulukumba. Dan insya Allah secara catatan itu akan dicatat oleh para malaikat-malaikat Allah. Barang siapa, kata Nabi, dalam keadaan menuntut ilmu, barang siapa matinya dalam keadaan menuntut ilmu, maka dicatat oleh Allah matinya mati dalam keadaan syahid, dan jaminannya syahid, degaga onronna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Saya kira itu yang saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaat, mudah-mudahan ada maghfirah. Saya titipkan 2025 sudah mulai berakhir. Sekarang sudah menuju tahun 2026. Duangngesso mani. 30 baja. Tellu, duangngesso mani. Berubah-berubah maki. Masa iya motoro sipata ditiwi 2025, losi ditiwi 2026. Kapang ki mau berubah? Ya tommi ro sengngi maggosi. Ya kurangi ni ro supaya masuk di 2026 menjadi lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Mari kita bersama-sama mengirimkan bacaan doa surah Al-Fatihah yang akan kita kirimkan kepada almarhum Andi Mufaddal bin Andi Samsul Bahri. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfirna wa lahu. Allahumma ghfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Saya memohon maaf kalau ada salah, pasti ada salah, ada khilaf, ada tidak sesuai dengan kata, saya memohon maaf. Kalau ada benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.